Чэ эрэ үтүө күнүнэн. Аа, номнуо оттон 2024 сылга үктэнэн олоробут. Бүгүн тохсунньу иккис күнэ. Аа, уонна оттон үлэбитин-хамнаспытын саҕалыыбыт. Эп. Оттон запись холбоотум. Инньэ гынан оттон запись сохраняйданнаҕына манна ыытыаҕым. Баҕар билбэт дьоннор көрүөхтэрэ. Туйаара Жиркова диэммин Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн саҥаран-иҥэрэн эрэбин, кэпсээн эрэбин. Аһа. Бу туох буолбут киһитэй тохсунньу иккис күнүгэр күнүттэн номнуо үлэтин-хамнаһын саҕалаата диэбит курдук дии. Эмиэ киин боппуруостар баар буолуохтарын сөп. Туох диэн. Оттон сылы быһа кэтэспит түгэммит чугаһаата. 17 чыһылаҕа бу Академия успех вместе саҥа проега Success Together диэн проекпыт финальный этап диэн буолар Влади запуска бизнес-план үлэлиэхтээх. Онуоха диэри бу Биллэр бу өрөбүллэри саҥа дьыллааҕы өрөбүллэри туһанан, оттон үлэлиир-хамсыыр былааннаах олоробут сөп. Хамаанда оттон аһа уонна туох туох диэччилэр дии обычно холобура биһиги олох иллэҥмит суох, үлэлиибит, көрөр-истэр эһиги ол кэпсээҥҥитин истэр бириэмэбит суох игин диэн буолааччы дии. Оттон бу билигин өрөбүллэр, уһун өрөбүллэр, онон туһанан оттон бу ким наадыйар истиэҕэ, туһаныаҕа, туһанаарай диэн тон таҕыстым сөп. Үчүгэй баҕайытык саҥа дьыллаатыбыт, оттон дьиэҕэ-уокка олорон эрэ туох семейнэй бырааһынньык буоллаҕа дии. Инньэ гынан оттон киһи барыта оннук семьянан мустан 31 первай чыһыла академиябытыгар даҕаны туох да буолбата. Порталбытыгар дии сынньалаҥ бэрилиннэ. Онтон дьэ ким төрдүс чыһылаттан туохпут саҕаланар трениннарбыт, презентацияларбыт саҕаланаллар. Сөп. Саҥа дьоҥҥо этэр буоллахха мин буоллаҕына бу Академия успех вместе диэн порталга үлэлээбитим. Манна манан эрэ дьарыктаммытым номнуо алтыс сылыгар барда сөп. Онон буоллаҕына оттон кэпсиирдээх ипсиирдээх курдукпун, иһин иннин-кэннин билэр курдукпун. Наһаа онон туох таһаҕалыыбыт. Бу буоллаҕына бу маннык видеочаттар буотаай биһиэхэ буолааччылар бу каналга, бу группаҕа АУФ Якутии диэн манна буоллаҕына биһиги куоракка буолар тыыннаах көрсүһүүлэр, презентациялар манна холбонооччулар сөп 11 чаастан буолааччы хас субуота аайы. Ол иһин бу чааһы таллым, 11 чааһы. Уонна буоллаҕына 16 чыһылаҕа диэри маннык тахсыахтаахпыт. Сарсыҥҥыттан ыалдьыттар холбонуохтара. Уонна буоллаҕына манна истэн олорор бу активнай партнердар истэн олороҕут. Эһиги эмиэ тахсыаххыт диэммин, оттон күүстээхтик эрэнэбин. Сөп. Уонна оттон запись хаалан иһиэҕэ. Ону көрбөтөхтөр ситэн көрүөхтэрэ буоллаҕа дии. Мин былаана именно бу сыала-соруга бу видеочат сыала-соруга оттон үксүн доруобуйа туһунан дьоннор интэриэһиргииллэр доруобуйаҕа. Туох результаттар баалларый? Биһи дьоммут испиттэр дуо, сахаларга туох результат баарый диэн наһаа элбэх боппуруос кэлээччи. Ол атын регионнар как будто олох атын дьон курдук инопланетяннар курдук өйдөбүл баар дии. Биһи дьоммут испит буоллахтарына, биһи дьоммут результаттаах буоллахтарына, ол аата үчүгэй диэбит курдук дьэ оннук өйдөбүл кэлэр дии. Оттон мин эмиэ бастаан оннук хайаабытым. Туох эрэ аптаах тугу эрэ кэпсииллэр да кэпсииллэр, киһи итэҕэйбэт дии. Киһи итэҕэйбэт, сымыйаны кэпсииллэр, харчы туһугар игин диэн бастаан оннук өйдөбүл кэлэр. Онтон буллаҕына бэйэҥ кыһалҕаҥ быһаарыллан испэт, туох Тэһиин ону-маны хайыыр курдуккун эрээри, туох даҕаны били доруобуйаҕар туох да көнөн испэт, ыксал буолар да, то мин оннук курдук этэ уоппуска кэмигэр үчүгэй буола охсоммун үлэбэр тахсыахпын баҕарбытым. Доруобуйам наһаа мэһэйдээбитэ олох. Туохтаан диэбит курдук олох невозможно было диэбит курдук да үчүгэйдик олох киһи удобнайдык санаммат, дискомфорт, хайдах эрэ оннук олох киһи сүгүн-саҕын да үлэлээбэт курдук кыайан үлэлиэх да суох курдук состояние буолан киирэн барбыта. Бу билбэт дьоннорго билиһиннэрэбин һэ. Ол буоллаҕыттан алта сыл диир буоллахпыт дии уже. Алта сыл анараа өттүгэр туохха сфера образования, образование эйгэтигэр түһүлбэттэн тахха сыл үлэлээбитим. Онно буоллаҕына это обычная били проблема. То ыйааһын, эбии ыйааһын бөҕөтө. Ол ыйааһынтан саҕалаан оттон төбө ыарыыта диэн обычнай проблемалар сис ыарыыта, сис быстан хаалара диэн бу илиим үөһэ өрүт кыайан тахсыбат буолан хаалбыта. Аны буоллаҕына атаҕым особенно бу наар бу өттүм хайыыр эбит дии. Бу атаҕым икки атаҕым ыалдьар этэ гынан баран бу атаҕым особенно ыалдьар этэ эһэ. Наар били иннинэн тэһэ кэйэр курдук ыалдьар, онтон нуойдаан киирэн барар иһин диэбит курдук. Олох кырдьаҕас эмээхсин курдук наар атахпын наар имэрийэ сылдьар буолбутум, төбөм наар олох ыалдьан харахпын кыайан арыйбат да буолуохпар диэри ыалдьар этим. Кэнникинэн хотуолатар иһин буолбут өссө. Цитрамон постоянно иһэбин, хайыыбын, иккилии, үстүү цитрамон олох кэмпиэт курдук сиидьэр буолбутум. Аһаа, уонна буоллаҕына туох проблемалаах этибиний? Аһаа, хондуруос, манан олох улахан баай маннык бугоруок баар этэ, көхсүбэр баар этэ, сүнньүбэр. Аһа, уонна буоллаҕына ыйааһын ыйааһыммыт это туох ыйааһын диэтим дии, температура. Наһаа эрэйдээбит миигин температура эрэйдээбитэ. Күн аайы температуралаан тахсар буолбутум. Дьэ оннук сылдьыам эбитэ буолуо дии, обычнай били проблема диэбит курдук да, то сааһыран эрэр чүүчэ проблемата. Оннук сылдьыам эбитэ буолуо, оннук ыйааһыннаах, оннук атахтаах, оннук илиилээх сылдьыам эбитэ буолуо. Ээ уонна бу сүрэҕим постоянно аалар буолбута, кэйиэлиир буолбута. Аны буоллаҕына оҕо сылдьаммын туох массыына айаннаан иһэр массыынаттан сууллан түспүттээхпин. Аһаа, онно травма ылбытым. Ол травмам постоянно оҕо эрдэхпиттэн олох били ыалдьыбатах күнэ суох диэбит курдук этэ. Бу манна копчикпын травмалаахпын. Онтукайым иинчэ Өссө ол температуралаан бараммын оннук иинтиһана ол куопчукпар травмам онно ханна эрэ хаан турбута буолуо, онно туору туту куһаҕан ыарыы буолан эрэрэ буолуо, ол иһин температура таххара буолуо, били интернеккэ аахтахпына бирээмэ олох били причина температура дии, туох онкология диэн суруйаллар, онтон дьэ бу манна Бороҕоммор, бу манна балыыһаҕа, бу маннааҕы балыыһабыттан саҕалаан Бороҕон, куорат, медцентр, платнай клиникалар, оннуктар, манныктар подозрение на онкологию, чарааһынай туох бөҕөтүн ааспытым. Хатан онкология булбатахтарыттан үөрүү-көтүү, аһаа, улахан туоҕум Били кыһалҕам диэбит курдук да, аһаатар бэйэм эмоциональнай баай киһи олох иэдэйэн түспүтүм, оннук диэн боппуруос турбутугар да, ыксаабытым диэбит курдук, күн сырдыга баҕалаах эбит этэ диэбит курдук, бачча эдэрбиттэн баран хаалыам дуо диэбит курдук. Аны туран буллаҕына, бэйэбит оттон наследственнай аҕабыт, аҕабыт өттүбүттэн туохтар инсультниктар, тымыр проблемата дии, тымыр проблемата, аневризма, давление уонна дьоммут оттон эдэр эрдэхтэриттэн инсульт диэбит курдук бэйэм бэйэбит оттон оҕо сылдьан тулабытыгар наар оннук дьоннор быстарыгар улааппыппыт. Ол иһин оннук проблеманы оттон бэккэ диэн билэбин буоллаҕа дии уонна били даже маннык иин дии саныыр этим акаары баайытык. Оттон реалии жизни оннук мин мин картина мира оннук эбит били оҕо оҕо сылдьан уже орто сааспар кэллим уонна бачча улахан били добдоруобай буллаҕым бачча улахан чүөчэ арай оннук буолар түгэммэр инсульдуур түгэммэр тутутуу наан эрчи оҕолорум миигин хайдах көрөллөрүй бачча улахан чүөчэни хайдах кыайыахтара эйин диэбит курдук иин санаалар иин киирэллэр этэ ынырык баайы То оннук уосунан араас санаалар киирэллэр этэ. Ону чэ уопсайынан олох доруобуйабын көннөрүнэр эбиппин диэн туохха кэллэҕим дии, ыксал буоллаҕа дии. Ол иһин дьэ интернет манна оптоволокно холбонон дьэ как раз онно дьэ интернети хасыһан диэбит курдук арай туох эрэ тугу эрэ кэпсииллэр. Үчүгэй баай тугу эрэ кэпсииллэр, наһаа үчүгэй бары үчүгэй буолбуттар үһү, бары дьолломмуттар үһү эйигин диэбит курдук да киһи итэҕэйбэт курдук. Онно ол биир чүөчэ оҕотун туһунан арай кэпсээтэ. Дэ хаччы туһугар тугу баара кэпсиэхтэрэ диэбит курдук игин. Ханыыгын онтон булаан биир түөтэ буллаҕын тугу кэпсээтэ. Оҕотун туһунан кэпсээтэ олох били телефоҥҥа устубуттар биллэр уже маннык анаан-минээн устуу буотаах игин толпа быыһыттан устубуттар ону ол түөтэ ытыы-ытыы оҕотун туһунан кэпсиир туох головной туоҕугар төбөтүгэр опухоллаах эбит, ол опухоль булан үчүгэй буолбут эбит, туох баар снимогын көрдөрөр, докуменнарын көрдөрөр уонна ытыы-ытыы ол биир аттыгар турар биир дядяҕа махтан да махтан буолар, биир нуучча дядятыгар. Ону оттон син хайаатаҕым диэ хайатын муҥун диэбиккэ диэри наһаа даҕаны оттон ама даҕаны харчы туһугар буола оҕолорунан оонньооботтор ини диэбит курдук дьэ уже интэриэһиргээн хайаан дьэ бу дойдуну үөрэтэн киирэн бараммын Академия успех вместе дииллэр наар ол тухары иһэр. Уонна то бизнеһигэр эн улаханнык наадыйбаппын. Харчы да кэпсииллэр, ол доруобуйаны да кэпсииллэр, ону доруобуйан доруобуйа өттүн наархайдыыбын интэриэһиргиибин. Бары үчүгэй буолбуттар үһү, бары үчүгэй буолбуттар үһү, наар оннук кэпсииллэр. Дьэ туох астарын булбут киһи диэн дьэ ол эккирэтиһэн туран булбутум. Эккирэтиһэн туран булбутум. Аһа, уонна дьэ сразу ол сайын саҕалаабытым диэбит курдук 18 сыл сайыныгар уоппускаҕа баран бараммын дьэ ол үлэбин-хамнаспын түмүктээн хайаан бараммын дьэ саҕалаабытым. Олох сразу, сразу омуннаах киһи сразу олох результат киирэн кэлэн киирэн барбыта. Сразу сэниэлэнэн олох төбөм ыарыыта ааһан, температурам тохтоон, илиим өрө тахсар буолан, сылайбат буолан, ыйааһыным түһэн киирэн барбыта. Оттон муҥутаан эп муҥутуур максимально 19 киилэни бырахпытым. Уон ый иһигэр наһаа үчүгэйдик чэпчээн хаалбытым, олох кынаттаммыт курдук буолбутум, сэниэлэнэ түспүтүм. Уонна били эрэйдиир, короче, били биллэрэр эрэйдиир проблемаларым барыта биир-биир сүтэн киирэн барбыттара. Онуттан наһаа үчүгэй буоллаҕа дии, дьоҥҥо кэпсиигин, оттон дьон уларыйбыккын дьоннор көрөллөр, хайыталаһаллар, хайыыллар. Инньэ гынан устунан бу Академия успех вместе диэн аптаах алыптаах дойдуга хаалан хаалбытым. Үлэбиттэн уурайан тахсыбытым. Уонна оттон онтон ылата бу маннык сылдьабын. Ону буллаҕына били дьоннор өйдөөбөттөр туох диэн урукку ас, урукку клеточное питание, билиҥҥи клеточное питание дии-дии кэпсииллэр дии бу саҥа дьоҥҥо билиһиннэрэбин иһэр. Ону ол биһи саҕалыырбытыгар бу Академия успех вместе диэн уопсайынан аан дойдуга үлэлиир портал интернет интернет нөҥүө үлэлиир приложение курдук илдьэ сылдьабыт. Бу портал бу система туох салайааччыта оттон президеммит диэн буолар һээп Андрей Артурович Шогура диэн 18 сыл анараа өттүгэр бу манна тэрийбит бу маннык Академия успех вместе диэн сообщество курдук бастаан тэрилиннэҕэ дии. Аһа уонна буоллаҕына кини бу бэйэтиттэн бизнесмен уон сэттэлээҕиттэн мөлүйүөнүнэн харчыны оҥорбут киһи, ол аата олох оҕо сааһыттан бизнеһинэн дьарыктаммыт киһи буоллаҕа дии. Аһа араас били дьоҥҥо наадалаах, туһалаах актуальнай ниша дииллэр батта дии, актуальнай нишалары талан бу маннык араас компаниялар кытта дуогабардаһан, ол кинилэр продукцияларын маннык дьоҥҥо тарҕатар сыаллаах-соруктаах чэ оннук үлэлии-хамсыы сылдьар систиэмэ эбит этэ. Мин хаҕалыырбар, биһиги хаҕалыырбытыгар бу Биэппик диэн американскай компанияны кытта үлэлэһэ сылдьар этэ, аһа, продукцията олох наһаа үчүгэй, билигин даҕаны дьоннор сөбүлүүбүт, оттон сөбүлүүбүт, таптыыбыт ол продукциябытын эрээри, били санкция мэһэйдээн, бу кэлии-барыы граница боппуруоһа, политика боппуруоһа, аан дойду балаһыанньата уларыйан хаалан, аһа, бу билигин сыл буолла, сыл буолла Success Together диэн саҥа проект. ылсан бу санкцияттан мэһэйэ-таһайа суох Россия иһинээҕи сырьёнан, Россия иһинээҕи собуоттарынан саҕалаан, билин аан дойду ырыынагар таххаара олоро ото таҕыстыбыт номнуо таҕыста. Туох ол быһыгар тас дойдуларга эмиэ собуоттар бааллар, олорго эмиэ сакаастаан оҥотторор. Инньэ гынан буллаҕына аан дойду үрдүнэн үлэлиир билигин Success Together диэн проект буоллубут сөп. Аха, ону бу Андрей Артурович уопсайынан бэйэтэ бу клеточное питание диэн диэн теманан дьарыктаммыта ырааппыт. Э, баат игин буолбатах, баат диэн суруллар диэн манна оттон хайыыллар. Ону мин эмиэ сразу эппиэттээн кэбиһиим. Манна тугар аннотациятыгар баат диэн дии. Бу былааны биһиги Россия сокуонунан 1958 сыллааҕы сокуон уларыйбакка турар эбит сөп. Ол иһин былааны били атыыга таххарыгар правовой полеҕа үлэлиир буоллахпыт дии. Атыыга таххарыгар баат диэбэтэххинэ манна Россия иһигэр кыайан тарҕаммат, туохтаабат. Ол иһин били баат дэнэр. Һэк, онтон былаана ол 1958 сылтан туох даҕаны уларыйыы буола илик буоллаҕа дии. Дьиҥнээҕитэ буоллаҕына технологиятынан билигин аныгы үйэттэн үйэ ээ сайдабыт хайыыбыт буоллаҕа. Ол 58 сылтан уларыйыы бөҕө буоллахпыт дии. Аһа. Ол иһин билигин былаана клеточное питание дэнэр. Вот ини быһааран кэбиһиим. Вот итинник астарынан уопсайынан кини дьарыктанар. Аа уонна аа актуальнаһа сытар дии бу манна холобура хас биирдии киһиэхэ да эн холобура эбэҥки буол, саха буол, бүрээт буол, казах буол, негр буол диэбит курдуктаах ханна эрэ Африкаҕа олорор буол, Индияҕа олорор, Кытайга олорор буол бу хас биирдии киһиэхэ наадалаах астары маннык тарҕатабыт. Наһаа актуальнай да. Аны туран буллаҕына, оттон биһи аҕалыырбытыгар хамсык иин диэн суох этэ. Дьон доруобуйатыгар соччо наадыйбат курдук этэ, үксүн материальнай өттүгэр интэриэс баар курдук этэ. Онтон ити били куһаҕан да үчүгэйдээх диэбит курдук да, били хамсыкпыт кэлэн, аан дойду билигин барыта оттон доруобуйа өттүгэр дьон бары доруобуйатын өттүгэр уонна натуральнай продукция өттүгэр билигин тугун уурда дии, болҕомтотун уурда. Инньэ гынан булааны биһиги астарбыт барытын натуральнайдар. Натуральнайдар. Бу Success Together продукциябыт дигидрокверцетин диэн аттаах диэххэ туохтаах састааптаах. Бу дигидрокверцетин туһунан оттон наука үөрэппитэ 1937 сылтан саҕаламмыт эбит. Үөрэтиллэн-үөрэтиллэн олоххо киирэн туох таксифалин диэн ааттаах диэн ааттыыллар уонна именно чуолаан бу биһиги тииттэр тиийбит састаабыгар саамай күүстээҕэ, саамай били хаачыстыбалааҕа биһиэхэ биһиги бу Сибиир тиитигэр баар эбит, Сибирская лиственница. Бу туһунан оттон научнай статья бөҕөтө баар эбит, аҕыс сүүстэн тахха научнай статья баар, клиническэй исследование бөҕөлөрдөөх. Да, клиническое исследование диэн ол аата былаана дьоннорго, крысаларга, кутуйахтарга буолбакка, бу дьоҥҥо туох ааспыт, тургутук ааспыт. Так, Институт онкологии Блохина диэн баар дии, Институт микрохирургии глаза Федорова, Институт хирургии имени Вишневского диэннэр бааллар. Ол онно клиническэй исследованиелардаах, ол иһин буоллаҕына реестр, били Минздрав реестригэр натуральное лекарство диэн диэнинэн туха киирбит. Онон барыта били мааҕын этэн ааспытын курдук правовой полеҕа диэн дии. Үлэлиибит, аһа, сертификаттар барыта бааллар, туох аан дойдуга тарҕанар сертификаттар барыта бааллар. Бу кошер, халяль, веган, ICO дииллэр. Аһа. Уонна биирбит ханнык этэй? Так, халяль, кошер, веган. GMP. Ээ, GMP. Аха, махтал Борис. Бэлиэлээхтэр һэ. Уонна бу аан дойду кыраныыссатын, аан дойдуга тарҕанар кыраныысса туорааһыныгар оттон эмиэ сокуон бөҕө буоллаҕа дии, таможня бөҕө, сокуон бөҕө, ол онно эппиэттиир докумуоннара барыта бааллар. Бу маны бу барытын Андрей Артурович бу сылы быһа бэлэмнээтэ. Бэлэмнээтэ уонна аан дойдуга тарҕанан тарҕанан олоробут. Аны туран була логистика диэн боппуруос боппуруос туох баҕайы. Төһө даҕаны оттон ол холобура американскай продукцияларбыт үчүгэйдэрин иннигэр да логистикатыгар кэлэн олох өлөн түспүт боппуруоһа этэ. Туох аҕыс ыйга тиийэ күүтэр этибит. 6 ый, 8 ый күүппүт туохтардаахпыт, түгэннэрдээхпит. Сорохторбут сүтэн да хаалбыттара. Аһа, уонна оттон ортотунан 2 ый игин кэтэһэр этибит. Билигин буоллаҕына олох логистика онно тэҥнээтэххэ олох космическая скорость диэбит курдук. Бу биһиэхэ Дьокуускайга распределительный центр диэн бу Москва складын филиала арыллан, Дьокуускай иһигэр билигин оттон күнүнэн да тиксэрбит түгэннэрэ баар. Күнүнэн, 2 күнүнэн, нэдиэлэ иһинэн диэххэ ортотунан дии. Оттон бу биһиэхэ тыаларга почтанан кэлэр, почтанан кэлэр буоллаҕына оттон сороҕор жытынан ыыттахтарына чэ ый ыйын курдук күүтэбит. Онтон буоллаҕына самолетунан ыыттахтарына Дьэ мин саамай рекордум 8 күнүнэн туппутум. Бу Бэйдиҥэҕэ. Бэйэм случайбын кэпсиибин. Онтон итинник курдук чэ ортотунан уоссайынан ол 8 ый буотах буолаа дии, 6 ый буотах буолаа, 2 ый буотах буолаа, 1 ый диэн дии. Уонна билигин тестовый режимҥэ үлэлии сылдьаллар, оттон саҥа проект, саҥа проект курдук. Аһа, тохтоон эрэ, маны хайыым эрэ. Хайа көстөр да? Көһүннэ да уһук дуу? Баран хаалла да? Көстөр иһиллэр аа. Аһа. Ото дьиэ-уот условиятыттан булаа дии, дьиэҕэ-уокка олорон үлэлиибит онлайн маннык, ол иһин араанай түгэннэр буолаллар. Аһа. Туоха кэллим? Аа, логистика. Аһа, уонна оттон курьер аҕалан биэрэр дии, курьер аа, тиэрдэр. Тестовай вариаҥҥа үлэлии олоробут диэн саҥа үлэлээн эрэр туох, онон оттон кыра оннук маннык оттон мэһэйдэр-таһайдар баар курдуктар буолааччы, сороҕор кыра проблемалар, ону бэйэбит омуннураммыт наһаа үлүннэрээччибит иһин диэбит курдуктар, сорох-сорохтор а так ол урукку компаниябытыгар холоотоххо олох билигин космическая скорость была логистика. Вот, инньэ гынан үчүгэй баайтык оттон үлэлиир условиябытын барытын оҥордо Андрей Артурович. Уонна самое главное дьоннорбут результат бөҕөтүн ыллылар. Бу биир сыл иһигэр былырыын Иркутскайга бу ахсынньы ыйга бараммыт трениҥҥэ бараммыт кыттыбыппыт. Онно оттон бу клиническэй исследованиены оҥорбут оҥорсубут Лена Александровна диэн учуонай кэлэн лекциятын истибиппит. Бэйэбитигэр оттон эмиэ улахан таһымнаах профессионаллар бааллар. Ол курдук оттон саамай тумус туттар доруобуйа өттүгэр киһибит Рита Мустафаева, кандидат медицинских наук, профессор Саудакас Умбиталиевич Мустафаев кини кыыһа бу Мустафаевтар семьялара оттон медиктар семья медиков Алматаҕа бэйэлэрэ чааһынай клиникалаахтар бу Мустафаев туохха оттон хирургияҕа эмиэ били бүтэһик уочарка турбат киһи диэбит курдук да кини опыта бу бэйэлэрэ гинеколог, быраас, акушер уонна хирург. Кини буоллаҕына именно бу медицинскэй боротокуолу утары баран диэн буолар буоллаҕа дии. Дьахтар бу төрүүр-ууһуур органнарын харыстыыр сыалтан ону опухоль били арааһынай туохтар үөскээтэхтэринэ барытын быһан биһэллэр эбит дии медицинскэй протоколунан бу туох баар органнаргын, маткаҕын, туоххун, яичниккын, онтон кини буоллаҕына барытын харыстыыр туохтар оҥорор органы сохраняющие операции диэн буолар эбит сөп. Ону ол онон үлэлээн кини 30-тан тахха киилэлээх опухоль кытта таһаарбыт быһан таһаарбыт киһи буолар, онно ол кэнниттэн ол түөчэлэр оҕолоноллор. Ол өттүнэн биллэр киһи уонна уопсайынан бу инновацияны инновацияны уопсайынан интэриэһиргиир эбит кини. Эдэр эрдэҕиттэн били в свое время бэйэтин кэмигэр СССР иҥин эрдэхпитинэ бу Казахстан туоҕугар Минздрав диэн буолар буоллаҕа дии, министерство. Онно иһин салайааччы быһыытынан үлэлии сылдьыбыт киһи уонна бу УЗИ иһин туоҕун аппаратын ити УЗИ-нан бу диагностиканы иһин киниттэн хаамай бастакынан бу Азияҕа аҕалбыт киһи киллэрбит киһи быһыытынан биллэр эбит һэп. Инньэ былаанын наһаа үрдүк таһымнаах профессионаллар, ийэлэрэ эмиэ реаниматолог. Инньэ гынан бу Алита Мустафаеваттан кандидат медицинских наук, бэйэтэ эмиэ акушер-гинеколог уонна именно темата туоҕа кандидатскайын именно бу дьахтар туоҕугар онкологиятыгар диэн буолан булаа дии үлэлээбит үрдүк таһымнаах профессионал. Кини наһаа үчүгэй лекциялардаах, оттон ол Лекциялар барыта интернеккэ бааллар, олох эккирэтэ сылдьан истиэххитин сөп. Уонна бу продукциялар тустарынан олох буквально хас биирдии састаабынан тиийэ ырытан кэпсээбит туоҕа баар, лекцията баар. Ону эмиэ истиэххитин сөп. Аһа, уонна оттон туох диэххэ сөбүй? Маннык таһымнаах дьоннор оҥорбуттара, айбыттара, тарҕаталлара туох да били саарбаҕа суох киһи сиэн доруобуйатыгар туһаныан наада дии саныыбыт. Оттон били үчүгэй баайдык кинилэр туохтууллар ээ. Маны барытын хаһан билиэххэр диэри, хаһан били хас биирдии хастаабын бу биир холобура аспытыгар диэ здоровьеда бу манна биһиэхэ 60 тахса састаап баар. Ону барытын хас биирдии барытын үөрэтиэхпит диэри бириэмэ да наада диэбит курдук дии. Онно түргэнник били түргэнник даже не разбираясь итэҕэйэ охсон доруобуйаҕытын көннөрө охсуоххутун наада. Аһа, оннук холобура биһи бу телефон иһин-үөһүн, телевизор иһин-үөһүн, самолет иһин-үөһүн хас биирдии деталыгар диэри үөрэппэппит дии, тоҕо эрэ туттабыт, тоҕо эрэ самолетунан көтөбүт батта дии. Ол курдук буолуон наада үһү. Наһаа элбэх итиччэ элбэх научнай холобура үлэ баар, даже туохтар бааллар, Нобелевскай бириэмийэ лауреаттарын үлэлэригэр олоҕурбут наһаа үчүгэй абыраллаах астар. Бу онтон чэ дальше ол урукку компаниябыт продукциятыттан ылбыт результаттарбынааҕар результаттар бар олоҕуран диэбит курдук да бу маны бу именно бу саҥа проект тугунан аһынан-үөлүнэн дьэ мин туох результат ылан олоробунуй чуолаан мин бэйэм Мм, мин бэйэм семьям. Бастатан туран буоллаҕына наһаа соһуйбутум диэн анемиям үчүгэй буолбут сөп. Оттон бу күһүн диспансеризация ааспытым, оттон ол ол анализ түмүгүнэн анемиян үчүгэй эбит, нормальнай диэбиттэригэр наһаа соһуйдум. Хаһан да миэхэ инник диэн буолааччы тоһу оҕо эрдэхпиттэн наар мин анемиям айдаана буолааччы. Ыйдаан балыыһаҕа сыппыт кэмнэрдээхпин. Систиэмэ бөҕө айан биэрээччилэр этэ. Уонна хаһан даҕаны анемиян үчүгэй диэн тылы үйэбэр истэ илик этим. Наһаа соһуйбутум инник диэбиттэригэр һээп. Уонна оттон үөрбүтүм аҕай. Бу астарбыт наконец-то анемиям үчүгэй буолбут диэн. То, по крайней мере, бу күһүҥҥү анализ оннук этэ. Онтон буоллаҕына стоматит эмиэ таххан баран ынырык эрэйдээччи олох хас эмит 2 нэдиэлэҕэ тиийэ эрэйдээччи эһэп стоматит. Онтугайбын үчүгэй баатык кедровитинынан эмиэ түргэн баайдык оһордон кэспитэ. Онно эмиэ үөрбүтүм. Аны туран буоллаҕына радиопротектор соһуппута диэбит курдук да. Радиопротекторынан буоллаҕына бу наһаа элбэх туохха хайыыр дии көмөлөһөр. Наһаа элбэх ыарыыга диэбит курдук гинекология, отоларингология, нефрология чэ итинник бара турар. Наһаа спектр били наһаа киэҥ. Маны буоллаҕына били кыргыттар үчүгэй баайдык муннубут ыраастанна, оннук ыраастанна эйин диэбиттэригэр мин эмиэ ымсыыраммын эмиэ иһээччи буолбутум сөп. Дьэ хайыыр эбиккин диэбит курдук. Уонна били облучениеттан ыраастыыр диэн дии. Били постоянно телефоҥҥа олоробун, постоянно компьютер иннигэр олоробун, ол иһин чэ онтугабын мин ыраастаатын диэн мин дьарай боруобалааччы буоллум сөп. Онуоха туран буоллаҕына. Хайаатым ээ, сиим быстан хаалларай. Ону били саас манна саппыкынан таххан инчэҕэйгэ олбуор ыраастааһыныгар игин үлэлээн туох эрэ тымныйдым быһыылаах дии санаан санааһын буолта. Сиим быстан хаалта арай били туох ыйдаан кэлэр курдук да. Оннук утуйа сыппытым, онтон буллаҕына арай сарсыарда арай туоҕум кэлбит курдук. Эмискэ баҕайы олох туох эрэ арай маннык кэллэ. Чэ кэпсиибин аһаҕастык кэпсиим ата хайдах баарынан һээп бырастыы гына если что. Наһаа ойон турдум били соһуйдум аҕай уонна дьэ тиийэн көрбүтүм ыйдааҕы буолбакка эрэ наһаа элбэх туох эмискэ выделение бөҕөтө кэлбит. Аһа, ол буоллаҕына ыраастыыр эбит уоссуйунан оннук остаточнай били туох хаалбыт быһыылаах оттон урут ол женскайбын эмиэ урукку аспынан эмиэ көннөрдүм дии сылдьыбытым, үчүгэй буоллум дии сылдьыбытым. Онтуйум баара оннук туох эрэ чэ хаалбыт быһыылаах, оннук таҕыста арай элбэх баайы. Хаһан да оннук гынааччыта суох. Сөп уонна буоллаҕына онтон аһаҕастык этиим диэбит курдук мээнэ кэпсээччим суох. Климакстаабытым, климакстаатым бу уон тойум буоллаҕына оттон үчүгэй баайдык ааста. Аһа, хас эмит сылы быһа эрэйдэнэллэр дии, оннук буолара буолуо диэммин били хаҥарбакка сылдьыбытым. Миэнэ буоллаҕына били женскайбар операциялаах буоламмын били ол эрдэлэтэр эбит дии, оннук туох аһа, ол иһин буоллаҕына дьэ короче эрдэ климакстаатым уонна буоллаҕына то биир кэмҥэ наһаа хайда эрэ буола сылдьыбытым, тирит да тирит, хайаа да хайаа буола сылдьыбытым гынан баран, онтуйум түргэн баайдык ааһан хаалла дии чүөчэлэр кэпсииллэриттэн иһиттэхпинэ өөр баай хордоноллор дии олох бирээмэ сылы-сылынан хордоноллор дии. Миэнэ буоллаҕына олох оннук чэ уһаабыта сыл аҥара буолла дуу. Аһа, уонна оттон билигин этэҥҥэбин. Оттон хаттаан тиийэн кэлбэт ини, надеюсь диэбит курдук да. Онтуйум мин үчүгэй баатык ааста. Ааспыт курдук һэ. Нормально себя чувствую. Ол оннук климакстаан бу эрэйдэнэн эрэйдэнэн эрэбин игин диэн билигин вообще туох даҕаны оннук суох. Ту-ту-ту, оттон быһыта-хайыта тутар оннук ыарыым суох курдук. Э, биллэн турар эбии ыйааһын билигин даҕаны баар. Өссө эбиллибит курдукпун эрээри оттон ол мин бэйэм образ жизни били дэриэбинэҕэ оттон ас-үөл туох хос буоллаҕа дии. Итиннэ да погрешностаахпын билинэбин. Хайдах баарынан кэпсиирбин уопсайынан сөбүлүүбүн сөп. Ол 19 киилэбиттэн билигин чэ минус хаһый 15, 17 эҥин киилэ ыккардыгар хайыыр, хамсыыр. Наһаа ол төттөрү уруккум курдук набирайдаабакка сылдьабын, слава богу чэ онон үөрэн-көтөн сылдьабын. Сөп, ити миэхэ бэйэбэр итинник результаттар. Оттон уонна кожа туохтуур, кожа бу кедровитин наһаа үчүгэйдик киһи кожатын сымнатар, бу илиим постоянно туох буолааччы. Кыһын особенно да, бу, бу, бу манан олох маннык хатыран таххааччы постоянно кремнэнааччыбын, ол крем буллаҕына олох аҕыйах чаас Онтон эмиэ дии били таҥас сууйаҕын хайыыгын да, уу-хаар буккуйдаххына эмиэ хаттаан буолааччы. Оттон бу буоллаҕына ыла биирдэ оттон кэбистин, үчүгэй баайдык маннык сылдьар, сып-сымнаҕас гына сылдьар. Аһа, итинник да уонна эрэйгэ, уонна өссө туохха таһыммыппын мин бэйэм лично. Аа, туохха хамсык быһыылаах оттон. Чэ итинник туора вируснай киирэ сылдьыбыта. Аһаа, онтукайбын эмиэ түргэн баайдык аһардыбытым. Аа, оттон билигин бу кыра буолбутунаан олоробут. Туохха улахаттар куоракка аймаллаайдыы, ол иһин уолбут ыарыйдаҕына эмиэ туһалаабыта. Ол ити вирус оннук маннык ыарыыларга. Уонна бүтэһик результаппыт былаана бэйэбит даҕаны соһуйабыт диэбит курдук бу батончиктан ээ Батончиктан буоллаҕына ровно батончик кэлэр күнүгэр атын кэлэр күнүгэр аһа кэлэр күнүгэр буоллаҕына кыра уолбут температуралаата бу Саҥа дьыл иннинэ 38 буолла иһэ уонна буоллаҕына то мин уже оо бүттэ олох уже все школьнай елкабыт бүттэ туох олох уже барбат буолла игин диэммин дьэ паникалаатым. Паникалаатым. Уонна Та кедровитинин иин иһиэттин гынан кини бу астары олох сөбүлээбэт эбит, амтанын сөбүлээбэт, ол иһин былаан олох сор-муҥ бөҕөнөн олох били нэһиилэ ыйыстар эрэ диэн курдук ууну кытта. Онтон биһи буолла астарбытын хайыахтаахпыт, үчүгэйдик ыстыахтаахпыт дии. Вот дьэ кедровитин иһэттим, хайаатым, онтон буллаҕына киэһэ батончикпыт тиийэн кэллэ. Конечно, олох сиэһим буолла. Аһа, онно кини буллаҕына балтараа батончигы сиэбитэ эһэп. Уонна буллаҕына киэһэ буллаҕа дьэ, ону обычно түүн били утуйарыгар оҕо хайыыбыт да температурата обычно наһаа үрдүк буолар дии. Ол иһин буоллаҕына нормально утуйдун диэммин били парацетамолу сөбүлээбэппин эрээри, били олох ыксалга диэбит курдук да, парацетамол иһэрдиэҕим диэммин арай кыраадыс уктум һэ. Киһим кыраадыһа 37 2 буолбут. Бай диэн буолла. Хайа иин диэн дьэ сразу олох батончикпар хайаата буола аһа үөрэ түстүм иин диэн курдук аһа аата үчүгэйин диэн буолла. Аһа онтон дальше наблюдение хайаатым все бары утуйан турда. Хассын күнүгэр эмиэ батончик, конечно, амтанын наһаа сөбүлээтэ. Наконец-то диэбит курдук биир продукцияны сөбүлээтэ. Оттон наһаа минньигэс амтаннаах дии, хотя сахар оһох эрээри. Олох дьэ батончик сиэһин буолла. Аһа, оннук үчүгэй буолан хаалла. Өйүүҥҥү күнүгэр куоракка айаннаата. Аһа, куоракка баран кэллилэр. Онтон хассын күнүгэр школьнай елкатыгар сырытта. Уонна оттон билигин этэҥҥэ тутуту аһа, оннук ааһан хаалла. Онон былаана лечебный батончик диэннэрэ кырдьык эбит олох. Аһа, наһаа сөбүлээтибит, бүтэрэн кэбистибит. Аһа, сыта биэрэр дии уонна бу батончик киһи тот сылдьар. Ол иһин былаан били ыйааһын түһэрэргэ олох бэртээхэй ас буолсу, протеиновый батончик. Манна буоллаҕына састаабыгар эмиэ арааһынай үчүгэйдэр бааллар, сүһүөххэ наадалаахтар бааллар, онон сүһүөхтээхтэр үчүгэйдик кэтэнэн көрөөрүн бу батончигы ылаҥҥыт сиэххитин наада. Коллаген баар дии онно. Боростуой коллаген буолбатах, туох эрэ диэн атын коллаген баар. Аны туран буоллаҕына незаменимые кислоты, аминокислоты диэннэр бааллар, аранабикалактан диэн эмиэ бу тиит мас састааба баар, дигидриквицетин баар, стевия баар, стевия стевия туһугар ити амтана минньигэс, инньэ гынан саахардаахтар эмиэ иһиэхтэрин сөп. Үчүгэй баҕайы ас эбит бу батончик уопсайынан. Уонна буоллаҕына били Самараҕа сылдьаммыт Самараҕа сылдьан бастаан иһиэбиппит дии, онно оҥоһуллар. Самараҕа онно сюрприз курдук оттон туох биэрбиттэрэ, подарок биэрбиттэрэ, онно батончик баар этэ. Онно кырдьык сиэн бараҥҥын олох тот сылдьаҕын, өөр баҕайы аһаабакка илдьиэххин иһин. Онон били өйүөҕэ, студеннарга, игин суоппардарга, били ыраах онно-манна сылдьаар иһин дьоннорго наһаа үчүгэй олох аһы толкуйдаабыт Андрей Артурович. Уосина Андрей Артурович туоҕа былаана киэҥ, билигин буоллаҕына бу билигин олох хабыс-саҥа боруолу сылдьар продукциялардаахпыт CBD масло диэн каннабидиол бу буоллаҕына конопляттан ылыллар эбит медицинская медицинский каннабидиол диэн баар эбит дии ити туһунан оттон эмиэ информация наһаа элбэх эбит ону үөрэтэн көрөөрүн уонна бу CBD масло буоллаҕына ити особенно туохтаахтар иһин болҕомто ылыаххытын наада быһыылаах. Аутизм, ити ньиэрбэ иһин ыарыһахтар, эпилепсиктар иһин наһаа били умственнай иһин били туох үлэҕэ сылдьааччылар ити өттүгэр ордук курдук уонна тымырга профилактика сердечно-сосудистых, холестерин арааһына туох эмиэ спектра наһаа элбэх ээ. Онтон били көнөпүлэ диэнтэн, конопля диэнтэн дьоннор куттаныахтарын сөп. Ону буоллаҕыттан арааһа элбэх эбит ол үүнээйи эмиэ. Уонна били переработката эмиэ арааһынай буолар эбит сөп. Уонна сокуонунан оннук медицинаҕа киирбит эбит. Вот. Ити формулатынан иинчэ тус-туһунан эбит сөп. Итиннэ туоҕа элбэх. Ону ол туһунан Алита Мустафаева эмиэ улахан лекция оҥоруоҕа. Так, уонна буоллаҕына ким диэн кэллэ? Черный тмин масло черного тмина диэн кэллэ. Ол буоллаҕына особенно мусульманан тутталлар эбит дии уонна эмиэ суруйалларынан, туохтарынан кэпсииллэринэн көрдөххө били Андрей Артурович этэрин курдук били только от смерти эрэ хайаабат уонна туохха барытыгар наадалаах эбит диэн. Дьэ ити курдук астарбыт элбэхтэр, Андрей Артурович былаана киэҥ. Ону таһынан Success туох кэлиэхтээх вода игин диирдии били отщелачивание оҥорор ионизированная вода кэлиэхтээх, оҥоруохтаахтар, кедровитиммыт тупсуохтаах, алтон штукалаах буолуохтаах, бу штукалаах. Бу астарбытыгар энергия биэрэр двойной туох буолуохтаах, бу өссө тупсуохтаах. Вот Тарааһынай барыта баар уонна ону таһынан массыынабытын эмтиир эмиэ таблеткалар кэлиэхтээхтэр, образно говоря диэ, бензин экономията, то топливо экономията, массыына иһин ыраастыыр оннук таблеткалар кэлиэхтээхтэр. Ону таһынан косметологияҕа эмиэ натуральнай кэлиэхтээх састааптаах масло кэлиэхтээх. Ону таһынан дьиэни-уоту уһуйарга бытовой били бэйэбитин кытта уһуйар многофункциональнай сууйар сириэстибэ баар буолуохтаах эмиэ натуральнай аллергиктарга сөптөөх. Ону таһынан туох баар буолуохтаах инвестиция баар буолуохтаах. Вот итинник дьэ алта нишанан, алта хайысханан үлэлиир бу Success Together диэн проект кылгастык билиһиннэрдэххэ итинник. То кэпсээтэххэ кэпсээн элбэх буоллаҕа дии. Уонна оттон бэйэбит дьоммут кыттыахтара бу 16 сыалаҕа диэри хас күн аайы ыалдьыттар манна холбонуохтара. Хассын 11 чаастан Бүлүүттэн Кристина Корякина холбонуоҕа, бэйэтин результаттарын кэпсиэҕэ. Аһа, төрдүс дьыалаҕа Сардаана Петрова Дьокуускай куораттан холбонуоҕа, сити курдук дальше баран иһиэхпит. Аһа, уонна манна списоктаан көрбүтүм 16 чыһылаҕа диэри ото кэпсиэх айылаах дьоннор элбэх эбиппит. Онон баҕар сорох күн иккилии, үстүү даҕаны дьоннор холбонуохтарын сөп. Аһа, уонна бу маннык Көрсүһүүлэргэ, бу маннык видеочаттарга эһиги дьонноргутун ыҥырыаххытын наада, саҥа дьоннор истиэхтэрин наада, элбэх киһи истиэн наада. Холобура, биһиги натуральный буфета аптека диэммитин бу дьон туһаныан наһаа баҕарабыт дии. Холобура, билигин синтетика эмтэрбит побочкалара наһаа элбэх уонна Тут бэйэҕит даҕаны көрө-истэ билэ сылдьаҕыт, хас хардыы аайы билигин аптека баар, балыыһа бөҕө баар, быраас бөҕө баар, норуот доруобуйата тупсан кэлбэт тоҕо эрэ, тоҕо эрэ төттөрүтүн барар курдук да, төттөрүтүн билигин ыарыыбыт улах куһаҕан ыарыыларбыт иһин наһаа дэрэмсийдилэр. Инньэ гынан буоллаҕына дьоммутугар-сэргэбитигэр олох харса суох бу маннык информацияны тарҕатыахтаахпыт диэн сыаллаах үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Төһө кыалларынан, хайдах сатыырбытынан бу сиринэн да буоллун, бу маннык онлайн да буоллун, интернет да нөҥүө буоллун, үлэбитин-хамнаспытын төһө кыаллар кыайарбытынан, сатыырбытынан оҥоро сылдьабыт сөп. Онон буоллаҕына сарсын эмиэ холбоноорун 11 чааска дьоҥҥутун ыҥыраарын уонна биллэрии баар Покровскай куоракка бэһис чыыһылаҕа презентация буолар, тыыннаах көрсүһүү буолар. Онно Наталья Андреева Покровскайга олорор уонна Марфа Сергеевна бэйэтэ педиатр идэлээх, кинилэр иккиэн холбоон презентация ыыталлар. Онно эмиэ Покровскайга баар дьонноргутун эмиэ онно ыытыаххытын сөп. Вот уонна этиилээхпин, оттон бу маннык көрсүһүүлэр холобура наар биһиги эрэ өттүбүтүттэн буолбакка да манна итиннэ группаҕа боппуруос игин суруйуоххутун сөп, мунаарар боппуруостаргытыгар холобура бэлэмнэнэн баран эппиэт игин биэриэхпитин сөп. Оннук гынан холобура били хардарыта сибээскэ тахсыаххайын диэммин ыҥырабын. Уонна оттон бу өрөбүллэргэ били бириэмэни көдьүүстээхтик, бэйэ туһугар, доруобуйа туһугар да. Онтон өссө биир этэрдээх эбиппин бу Андрей Артурович холобура бу хаҥа дьоннор атыҥырыаххытын сөп-сөп туох били киһи соһуйар диэбит курдук дии. Кини оттон сыала-соруга 100 сыл иннигэр олох оҥоһуллан турар былаана киэҥ, инньэ гынан оттон энергията эмиэ оннук дохсун, киэҥ, аһа, туох киһи олох атын энергиялаах киһи диэххэ да, инньэ гынан биһиги кыратык саҥа дьоннор соһуйуохпутун сөп. Эрээри кини буоллаҕына бу систиэмэтэ благотворительнай диэн һэ дьоннорго хайдах эрэ гынан олохторун тупсаралларыгар көмөлөспүт киһи диэн. Манна буоллаҕына ити бизнес эрэ курдук өйдүүллэр. Бизнес дьэ харчы да харчы, доллар да доллар дииллэр, туох абааһы дойдута диэбит курдук өйдөбүл киириэн сөп. Бу биһиги курдук боростуой дьоҥҥо дии. Онно буоллаҕына манна ол бизнес эрэ буолбатах, манна оттон киһи доруобай буолуон сөп уонна кини ыытар политиката уопсайынан ЗОЖ диэн. Ол именно бу маны иһиэтим, сытан эрэ маны иһиэтим, үчүгэй буолабын диэн буолбатах. Манна буоллаҕына биһиэхэ били позитивное мышление киһи мэйиитин кытта үлэлэһэр уонна били хамсаныы эбэһээт наада уонна уу уонна позитивное мышление, ону кытта здоровая еда. Холобура, биһи хамсаныахпытын сөп дии, буор босхо батта дии, бэйэбит ол бэйэбит туохпут батта. Сүрэҕэлдьээбэккэ холобура туран 10 мүнүүтэлээх зарядка оҥоруохпутун сөп, бэйэбит туспутугар сөп. Туох даҕаны онно положение наадата суох дии. Аһа, оттон бу уу иһиэхпитин сөп бэйэбит туспутугар. Чэй буолбакка, арааһынай ити утахтар, гаастаах утахтар буолбакка, сылаас ыраас ууну бэйэбит туспутугар иһиэхпитин сөп. Сөп. Буор босхо дии, тыаларга особенно да. Аһа, саамай эмпит уу эбит. Барахсаттар ону сатаабаккабыт, ону билбэккэбит ити ыалдьаахтыыр. Онтон здоровая еда диэҥҥэ кэллэхпитинэ дьэ хайдахтаах даҕаны харчылаах киһи, хайдахтаах даҕаны били киэҥ сырыылаах киһи булбат дии билигин здоровая еда диэни билигин маҕаһыыҥҥа киирэрэ здоровая еда диэн суох. Аны буоллаҕына фрукты, овощи баар алахха сэмик киилэнэн киһи атыылаһыан сөп эрээри, биһиэхэ оттон хантан кэлэрэ биллэр, туох онно буккулла сылдьара биллибэт диэбит курдук да арааһынай химикат бөҕөтө буолуо буоллаҕа дии ол холобура. Уонна ити кинигэҕэ суруйар холобура яблоко бачча битэмииннээх, бачча туохтаах диэн суруйаллар батта. Бу үүнээйигэ маннык, грушаҕа маннык, апельсиҥҥа маннык диэн да. Ити буоллаҕына только что сорванный куста була сип-сибиэһэй сип-сибиэн бу тууран ылан сиэтэхпинэ оннук хастааптаах буолар эбит. Онтон ол биһиэхэ хас ый анараа өттүгэр үргэнэн туохха-туохха буккуллан кэлбит диэбит курдук муляж фрукталар, муляж овощелар буоллаҕа дии. Биһи буоллаан сахалар хайыммыт наһаа кылгас, ол икки ый иһигэр үүннэрбит оҕурсуубут холобура да тото-хана иһиэтэхпитинэ чэ ол икки эрэ ый иһигэр оннук возможность баар биһиэхэ кыах. Онтон күн аайы биһиэхэ маннык бачча элбэх хастаап киирэр аһа суох. Онон буоллаҕына бу астар ону холбуйаллар, здоровая еда диэн холбуйаллар. Аһа, итини барытын дьүөрэлии туттахпытына, дьэ бу баҕалаах турукпутугар тиийиэхтээхпит диэн доруобай уонна доруобай киһиэхэ туох барыта кыаллар, үлэ-хамнас да кыаллар да, үөрэ-көтө сылдьаҕын, уонна үөрэ-көтө сырыттаххына, дьоллоох киһи туругар сырыттаххына барыта тулан сырдаан, кэрэтийэн киирэн барар, былаадьы олоҕун тупсан киирэн барар. Онон былаан Академия успех вместе биэрэрэ наһаа элбэх. Манна ол били хаччыттан куттанар дьоннорго этэбин ити доруобуйа туһугар эмиэ дьиэххитин сөп. Оттон доруобай буоллахха барыта үчүгэй буолар былаадьы олоҕун барыта тупсан киирэн барар. Вот итинник диэн этэн тураммын олох чаас курдук буолбут эбиппин диэн. Этэн тураммын хасын эмиэ холбоноорун диэн ыҥырабын. Хасын Кристина Корякина бэйэтэ тон профессионал да быһыытынан, бу спикер да быһыытынан уонна бэйэтигэр ылбыт бу астартан ылыммыт результата наһаа оттон сөҕүмэр да диэххэ сөп. Онон бэйэтэ кэпсиэҕэ, тиэрдиэҕэ, онон сарсыҥҥы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Болҕомтоҕут иһин улахан-улахан махтал буолуохтун, боппуруостаахтар группаҕа суруйаарын.